manier, bann fidel Lotover, nou zour J ki zot tou ti pe atann avek inpasians inn arive. Bonswar Lil Moris e Rodrig. Azordi, vandredi 7 zin, eski ou pou le tou premie gagnan avek Big Win? 3 milion de roupi an ze pou zot avek Lotover. Si pena gagnan avek set bon nimero, Big Win 3 milion partaze avek bann seki ena zis sis bon nimero tiraz. Ou refer net. E wi, mo dir partaze, parski kapav ena enn ou plizier gran gagnan avek Lotover. Seki sir, avek Lotover pou ena gagnan bang sek tou le vandredi. Ou bizin tann li, ou trouv li partou avek Lotover so Big Win, nou refer. Nou draw manager pou seswar inn pare, nou swet zot tou bonn sans. Anou ale! Mo rapel zot, nou tiraz pe pas kom touzour sou sipervizion bann ofisie de la GRA, ofisie de la polis de ze ek bann ofisiel Lototech. Se parti, lezami. Kouma ou pe trouve, masinn osi, li pli zoli e linn refer, li pli sinp. Alor, regar fixe lor masinn. Premie boul, medam e mesie, nou nimero konfirme pou nou Big Win, se le nimero 6. Alor, si ou pa'nn gagn sa nimero la, pa dekouraze. Ou touzour kapav gagn sis nimero ki pe vini. Alor, deziem boul ki pe vini, se le nimero 26, medam e mesie. Nou pe trouve ki ena bann sourir ki pe aparet la, mo krwar zafer pe korek. Ale, nou ariv kot nou trwaziem nimero. E li pe vini, e se le nimero 21. Mo demann zot tou res konekte lor nou bann paz, zot pou fini gagn tou rezilta an detay. Katriem boul, e se le nimero 13, medam e mesie. Enn ti presion, li normal sa, nou tou konpran. Me zis enn ti pasians ki pe bizin pou rezilta pa pou tarde, biensir, nou rezilta pa pou tarde. Se parti, sinkiem boul, se le nimero 4. Ala, li vini siziem nimero e nou dekouver li ansam, se le nimero 14. Ankor enn dernie nimero e nou pou kone si nou ena enn ou plizier gagnan zordi. E vwasi, setiem, dernie nimero pou se tiraz, se le nimero 16. Ala li la, nou ena set bon nimero tiraz afise lor lekran. Nimero tiraz an lord asandan, li 4, 6, 13, 14, 16, 21 ek 26. Big Win peye bang sek, dir ou. 26 zwer partaz Big Win ek gagn 115 385 roupi sakenn. Ki ou dir? Refer pa refer? Pa trakase. Si ou pa parmi bann gagnan zordi, vandredi 14 zin, nou pou revini avek Big Win 3 milion roupi peye bang sek ankor. Seki ou bizin rapel, seki Lotover so gro lo peye bang sek sak vandredi. Gran bravo a tou nou bann gagnan ek detayan. Manishma dir ou orevwar ek a biento. Lotover, nou refer.